Picture, picture. Picture. Ano nakalive? Oh, nakalive ka rin kita. Okay. O, 3 points. SP Bonchoy ang may hawak ng bola. Pinasa kay Marimohok. SP Bonchoy pass. Sayang. Wala. Tamayo. Nagdadala ng bola. Pinasa kay Enes. Pass to Tamayo. Tamayo lumusot. Pinasa kay Enes. At Marimohok. Pass to SP Bonchoy. Pass to Mohamed. Pass to Tamayo. Tamayo. 4 points. Pass to De La Cruz. De La Cruz binalik ang Atacador. Pass to Atacador. Atacador pass. Wala. Nakuha ni Bots Mohamed. Nagdadala siya ng bola. At pinasa kay Antonio. Antonio to Marimohok. Marimohok to Alvarez. Bonchoy. Pass. No goal. Okay, nakuha ni Tamayo. Tamayo nagmamadali. Pinasa kay Enes. Last. Pinasa kay Marimohok. Pass to Bots Buhawe. Top free throws by Bots Buhawe. Good. Sa 42 seconds ang nagtitira sa oras natin. Good. Buhawi ito ha, buhawi. 4-0 ang score. Atacador Alan pass for 3 points. No good. Sayang. Sayang ang 500. Nagmamadali. Pinasa kay Bots Buhawe. Buhawe. Pinasa kay Kagawan. No good. Nakuha ni De La Cruz. De La Cruz. Pinasa kay Atacador. Atacador. Yay! Atacador again. No. Yes! Nakuha ni De La Cruz. De La Cruz. Lumusot. At nagmamadali. Dumiretso. Pinasa kay Atacador. Robert. Yay! Pinala ng bola. Pinasa kay Botsal. Pinasa kay board member. Board member pass. At Amoy. Pass to board member. Pass. No good. Nakuha ni last pass. Atacador. To Atacador. Atacador. Nagdudibol. Pinasa kay Eles. Eles. Pass to De La Cruz. De La Cruz. No good. Tamayo. Pagawad Tamayo. To Bots Buhawe. Buhawe to Antonio. Antonio to Marimohok. Marimohok. Pass. No good. Pass. Nakuha ni Tamayo Amyan. Pass to Atacador Alan. Yes! Manila Power for the Santa Cruz. Kagawad Pinat. Bumulasa. Yes! Wala. Ni Amyan Tamayo. Pinasa kay Enes. Last touch. Sadala bola si SP Botsoy. Patingin-tingin. Pinasa kay Bots. 3 points by Buhawe. No good. Rebound by Atacador. Atacador. Nakuha ni Tamayo. Pass to De La Cruz. De La Cruz. Lumusot. Wow. Mr. and Mrs. Manon Yatson. Salamat sa iyo pagbigay ng kasiyahan dito sa Barangay Santa Cruz. Buhawe. Pass. Atacador. Alan. Pinasa kay Atacador. Robert. Eles. Lumusot. No good. Nakuha yung pass to Marimohok. Marimohok. Pinasa kay board member Butchoy. Nakuha ni Antonio. Antonio pinasa. Ang ganda ng pasa. Hay ka na bumbong. Nadi naglilisod na ako. Keys. Power for Keys Pananas. Tamayo to Atacador. Atacador Alan, tumitingin, binalik kay Amam Tamayo. Tamayo, madalunot, lumusot. Pinasa kay De La Cruz. No good by De La Cruz. Pass to Abejero. At nakuha ni Antonio ni Tamayo at saka ni nakuha ni Atacador. Pinasa kay Ronnie De La Cruz. De La Cruz. Dumiretso. Sayang! Yes! Marimohok. Marimohok nagdadala ng bola. Pinasa kay Antonio. Antonio pass to Buhawe. Buhawe pass to Moncheng. Moncheng. Nakuha ni Villantes. Villantes dumiretso. Ay, sa... Abela. Pass to Antonio. Pass to Buhawe. Buhawe. Bots nagdadala ng bola. Pinasa kay Marimohok. Marimohok, pinasa kay Bots.
No good. Yes. Amyan Tamayo, nagdadala ng bola. Pinasa kay Alan Atacador. Alan Atacador. Yes. Antonio. Tumitingin sa kasama. Pinasa kay Bots, Buhawi. Pasto Maribohok. No good. Bula. Nakuha ni Abila. Yun. Abila. So, Buhawi to Usul. Usul dumiretso. No good. Nakuha ni Buhawi. Pasto Atabay. Atabay dumiretso. Pasto Bilantes. Bilantes nagdadala ng bulan. Dumiretso. Pinasa kay Buhawi. Buhawi Pasto Abila. Yes. 3 minutes and 50 seconds. Ay. Maribohok. Pumalto sa unang preto. Last preto. Nakuha. Reparal sa namisa. Iton. Adinal Lechon. Buha o Bilantes to Buhawi. Magano na. Nagdala ng bola. Tinera. No good. O Atacador. Abila. Yes. Last touch. Yan, lechon oh. Talibong na. Lechon. Shoot! Sayang, 500. Nakuha ni Usol. Ay! Nakuha ni Buhawi. Pinasa ka Bilantes. Bilantes pass. No good. Rebound by Buhawi. Samboy. Bilantes. Yan! Nakuha ni Usol. Usol. Yes! Both teams. Rebound. Tamay. Pass to Bots Buhawi. Buhawi. Lumusok. Yes! Yun. Uy, 3 points. Bilantes. Nakakuha ng bola. Yes! Last, Buhawi paso sa Labaw. Sa Labaw nagdadala ng bola. Binalik kay Buhawi. Paso sa Labaw ulit. Abila. Paso sa Labaw ulit. Pinasa ulit kay T. T to Atabay. Atabay. Pinasa ulit. Yun! Ni Buhawi. Buhawi. Paso magano na. Plok kayo, plok! Bilantes. Plok kayo! Ayaw, dul, ayaw. Buhawi. Paso. Ay, nakuha na ni Atabay. Kumahataw. Pinasa kay Atabay. Atabay. Pas, balik agad kay T. Good. Bilantes, nagawa ng bola. Paso. Inaapay kay plok! Sa Labaw. Esiliak. Bati ba ni ang plok laki, oy? Panigurado ngayon, siya Plox. Magaluna, Pasto Sol. Posol. Yay, wa.